The year of the great awakening. Nos libertat nos a tuma. No mas sombra, nos lus lo bria kla. This is the year of the great awake, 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 awakening. The great awake, awakening. The great awake, awakening. The great awake, awakening. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Celebrando su presencia. Lo no tin barera pa stroba nos si nos disidí pa ta felis komo ruman. Celebrando su presencia. E yamada ta urgente, nos tin ku traha riba e union di nos pais. Oscuridad a presentá i ta manera kos ku Felis, felis, felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening awe riba djaluna, dia diesinku di yüli kaba mensen. Awe ta diesinku di yüli, tur djaluna meinta ochor bo por topa ku nos aki riba e plataforma The Great Awakening kaminda nos tin entrevista ku personahenan interesante, importante, di nos komunidat òf otronan den eksterior kaminda nos ta entrevistá nan riba nan journey spiritual òf nan journey místiko loke sea ke ta. Kon tal ku e entrevista ta suppose di ta un entrevista interesante, un entrevista ku nos por yuda elevá e vibrashon di nos pais. Bo sirbidó Koji Glenn awe meinta ta akinan, mi ta pa mi sirbi bo, manera mi a bisa bo. Ayera nos ta tin e entrevista ku nos no por tabata tin ku Reinier Lijfrock djaluna siman pasá pa motibu tékniko. Anto ayera manera a wòrdu primintí nos ta tin entrevista. Si bo no a wak entrevista ei bo por hañ'é riba e página aki. Dus tin un bista riba dje. Ta ta interesantísimo. Pa mi tabata ta un mi ta tin un blast di por a kombersá ku Reinier i e kombersashon tabata masha bunita. Un felis meinta pa esnan ku ta huntu ku nos, un felis meinta pa Judira Slijger i tambe Martinus Helene i tambe e otronan ku ta den background. I danki na tur esnan ku lo wak e video aki durante dia. Un felis meinta tambe pa Kenneth Alias, Natalie Regales. Netty! Netty Regales hombo! Kontenti mira bo Netty. Jacqueline Melo tambe, Kwashi Susan, Ludiati tambe t'ei, Shamirie Meyer, un felis meinta, Alice Woodley, Son Genta, Juriela Daniel, Riandy Holder, ta masha hopi hende tin kini, Ignacio Esteban, un felis meinta, Ninuncia Sperwer, Awe meinta bastante ku bai yuda mi ku algo. Rutlin Pieter tambe, felis meinta. Awe meinta nos tin buta un entrevista ku Brian Dekker. Mi ta bai bisa boso un kos importante. Mas e luna aki luna di artista lokal. Pero e artistanan aki ta pone mi kara un tiki na bergwensa aki. Mi no por haña Brian niun kaminda riba den universo aki. Anto kaminda e sa ku tur hende, bo sa manera bo sa mes ta mira, tur hende ku mi ta tin entrevista kuné a a presentá pa motibu ku mi ta laga nan sa adelantá, mi ta konfirmá ku nan, mi ta manda flyer pa nan, mi ta hasi tur kos. Maya mi 30 number di di Brian, fin siman pasá mi por haña Brian. Dus si tin hende ku por tin kontakto ku Brian bis'el ku e tin kompromiso ku e audiencia ku nos a primintí ku tin cosa. Mi ta konfia ku no ta nada malo a pas'é, mi ta ègt konfia, ya. So si no ta nada malo a pas'é, ta un otro kos e ora, pasobra bo mester komo komo artista bo mester responsabel si, ban serio si. Típiko nan asina aki bo mester responsabel, bo mester ta serio, bo mester tin un agenda, bo mester tin un hende ku ta yuda bo kòrda kos. Fuera di ku mi mes ta kòrda bo. Ok, dus mi ta konfia ku ta ku nada no a pas'é, pero ta esei ta e úniko eskusa awor aki ku mi por pensa dikon Brian no mi por hañ'é. Mi por bisa boso ku Brian ta bin pasobra e no tin ni e link pa e drenta den studio huntu ku mi. Dus mi no por hañ'é. Maya m'a pèrdè mi numbernan dor ku mi a bai Colombia, ke mi a haña su number promé ku mi a bai Colombia. Ora mi a bin bèk, mi a buska su number, mi a haña su number serka serka Reinier. Awor mi a app e ku tur e informashonnan, mi ta mira ku e mensahe no ta bai. Mi a haña su, mi a haña dos otro number riba su Facebook. Maya dos otro number via di e mucha homber Ray Vibe. Niun no ta contesta. Ma belle, ma appe, niun no ta contesta. Dus, esnan cu por tin contacto cu Brian D, please help! Awe meinta nos tin un compromiso, tanto ami, e programa aki cu Brian, pero ami so, it takes two to tango. Ami ta crea plataforma pa invita bo bini, pero bo tin cu yega si, mi bro. Bo tin ku yega, bo tin ku yega. Ok? So, um, pero bo sa mi sa di mi. Ami ta masha spontaan mes. Ami ta un persona ku mi ta buta kos pasa, pasobra mi a siña un kos, mi a siña un kos mas importante den bida, si abo no buta kos pasa, kos ta pasa ku bo. So, awe mi ta bai ta masha spontaan, si Brian no yega, mi tin mi programa si, no problem. Un felis meinta pa tur esunnan ku ta den sintonia, danki pa bosan t'ei huntu ku nos awe meinta pa asina nos por presensia E entrevista aki pero ku e persona ku no a yega pero mi ta bai papia mas riba riba Brian. Awor aki Brian tin contact ami si e ta bin ainda of e tin ku laga sa pasobra ami tin un compromiso ku bosnan ku ta bini. Ta hopi hende ta esunnan ku a bini pa wak skucha Brian aki. Pasobra mi ta mira e nombernan. Ta hopi di esunnan ku a bini akinan pa skucha e entrevista aki ku Brian. Um, sí, desde um, Riandy Holder ta bisa kisas ku algo pasa kuné. Mi tambe ta pensa así. Pasobra mi tin ku pensa positivo, pero mi no tin, mi no ke pa ta algo a pasa kuné ku ta unfortunate ku e no por te. Anto si esei ta e kaso mes, e tin ku laga sa tòg. Bo tin ku bisa, bo tin ku bisa Glenn, m'a kai Ma kai chikito aki, mi no, mi no ta make it. Bo tin ku bisa algu. Ok, bo tin un kompromiso. E kos aki ta manera di un konsierto bo tin. Hendenan ta prepará pa bin wak konsierto, pero bo no ta ei. Ok, a, a, awor aki Rey ta bisa mi ke ta on. E ta pon on. El a lubidá. E tin ku pidi boso dispensa. Tene un koki. No, Brian, bo no por hasi koki. Sorry, ami, ami ta hopi laster den riba ku nan. Tin un link, pa no hopi na serio. Awor ke ta app mi. Awor ke ta app mi puntra mi ku tin un link. Pa no hopi na serio. Bueno, m'a manda e link p'e, pasobra por fin el a reacciona. Dus m'a manda e link p'e, supuestamente e ta bay subi. Um, Let me breathe. Pasobra si ta otro ora, lo mi rabia masha pisa mes. Kos serio, pasobra mi no, wa, si tin un kos ku mi no gusta, ta kos fo'i òrdu anto yega lat. Mi no gusta e kos ei. Dus si ta otro ora, si tun ta tei promé ke journey aki, mi ta mi ta rabia masha mas mes. Rabia ègt, ègt, pasobra mi no gusta. Pasobra mi ta traha hopi nèchi, mi ta un hende ku ta traha nèchis nèchis. Mi ta manda tur hende, hasta e plachinan mi ta manda pa tur hende ku mi ta entrevista, mi bisa nan share e. Puntra tur, entre nan ku mi a entrevista bo ta mira. Tur, te tur e plachi ku tur e kos, mi ta traha nan promocion, pakete di promocion pa nan promove pa nan hendenan. Dus, that's who I am. Dus nos ta warda Brian. Si. Okay. Ok. Mensen, esaki ta bo programa The Great Awakening. A mi nos ta bai tin entrevista, nos ta bai entrevista ku my friend uh, Brian D. Camina nos lo ban conversa un rato riba su journey. Uh, pero me que sei, mi quiera, laga nos bai na algo di audio. Um, kim debe manda o? Mi tin un tiki tolorá, mi ta bisa boso frankamente, ko ki saka mi un tiki for skiel ke mi tin ku bin bei. Mi tin ku bin bei un tiki pasobra mi no gusta kos for di orden. Mi no gusta. Ègt, ègt nit. Ah, mi ta bezig ta trahando, manera boso sa mi ta un kompositor, kompositor kantante. Anto awor ki na edat ku mi ta aki mi no ta kanta hopi mas, no ku mas stoi kanta, pero tin hopi upcoming artist anto mi ta bezig ta profilá mi mes pa skibi kantika. Ke men si bo ta un kantante òf un artista ku ta lantando anto bo tin mester di hende ku tin mas di sinkuenta aña di eksperensia skibiendo kanshonnan. Aki mi ta manda bo un yapa di kiko mi por hasi pa bo. Check this out. Bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ta lus, ami ta lus, un llama flamante i radiante. Mi alma ta un laman sin fin, suspirando mi nomber sagrado. No mas para la sombra, mi ta subi riba e dolor. Ami ta lus, ami ta lus, liber semper sin cadena. E suspiro den lus di luna. Ta un dia nobo, universo a habri tur wowo. Un sensacion nobo, awor si nos ta sabi. Nada mas no ta scondi. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. A shift within my spirit, a clear and open view. The fog of doubt had lifted, the truth I finally knew. I am light, I am light, a radiant burning flame. My soul's a boundless ocean, whispers my sacred name. No longer bound by shadows, I rise above the pain. I am light, I am light, forever free, unchained. The whispers in the starlight, the secrets. I wanna know who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Just breathe the breath of life. It's the power that will make you overcome. Just breathe and see for yourself that miracles will happen every we choose to breathe. Bo ta mi Dios, mi inspirashon. Den bo mi tin tur lokual ku mi mester. Bo ta mi Rei, mi Mahestat. Mi kurason ta bo trono. Pa semper, oh Hesus. There is nothing impossible for you to achieve. There is no being you cannot conquer. There is no challenge you cannot face. Always believe that you can never think that you cannot. Because you can. Oh, yes, you can. I'm sure you can. Yes, you can. Life is beautiful, a mystery of bliss. An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver. And it's in our hands to keep its magic alive. a disidí Palant'i tuma e posishon Pa asina nos por proklamá. Scuridad a presenta y ta manera cos cu speransa no tin mas. Nos libertad ta den balansa y nos dignidad ta den negociacion. E curason di nos pais wordo controla y nos tur lo lamenta. Lanta riba o pais y tuma e posicion pa bo propio libertad. E ora yega, e dia t'awe, pa libertad di nos pais. E ora yega, e dia t'awe, pa libertad di nos pais. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. Esei ta e plataforma ku mi ta bai lansa kaminda mi ta ofresé mi servisio di songwritings anto en konekshon ku e e teknologia nobo di AI mi por skibi kualke kanshon ku bo ke, ki tipo di kanshon ku bo ke, love song, worship songs, etcetera, etcetera, etcetera. Dus esei ta lokual ku nos ta hasiendo aktualmente, e ta bai lansa pa otro luna mi ta bai lansa e plataforma ei ke mendi manera e lokual ku bo esnan skucha awor tur ta kanshonnan original di mi, a mayoria ta na ingles pa motibu ku e sistema no por no ta pronunsia papiamentu bon. Mi ta bezig ta hunga kuné pa e pronunsia papiamentu bon pero Pa e hendenan ku ta interesá den mi servisio di mas di sinkuenta aña skibiendo kanshon. Mi tin sinkuenta i piku aña ta skibi kanshon. Niun hende no a skibi mas tantu kanshon ku mi, foral den e mundu di di gospel. Mi a skibi kanshon pa Boy Today, mi a skibi kanshon pa Gio, mi a skibi kanshon pa hendenan den eksterior. Ta konosí ku Duo Gleva ta a produsí hopi hit kanshonnan ku mi a skibi. Dus mi ta rekonosé ami komo un un songwriter mas ku mi ta un kantante, ya. Nunka mi no a a bisa ku mi ta un gran kantante. Mi ta un kantante ku ta connect sí, anto ami ku mi kasá su stèm ta blend masha bunita ku otro, pero mi ta un kompositor. Mi sa kon pa komponé un piesa, anto dun'é un melodia i harma un un músika rondó di dje ke por bira un kanshon ku ta hit. Pues si bo ta un hóben ku bo ta den bo fase di komienso di bo karera musikal, bo por tene kontakto ku mi pa mi yuda bo pa bo produci e siguiente hit song. Mientras tanto Brian D a drenta den studio y nos ta contento cu nos por bay ricibié. Nos ta contento cu tin asina tanto hende cu a cu ta entusiasma pa wak e entrevista aki. Anto nos ta bay introduci mi amigo Brian di, Un felis meinta pa Brian awe ku ta den e programa aki The Great Awakening. Ta pa nos ta un plaser di risibí bo den e programa. Nos a aserká Brian tres tres siman, un luna pasá, luna pasá mas o ménos. Anto puntr'é si e ta interesá pa join den un entrevista. El a Bisa mesora si e ta interesá y awe nos por tin e entrevista aki. Brian, con ta cu bo? Felis meinta. Jan felis meinta, bon siman nos te, tur tur. Danki, danki ku bo a aseptá e invitashon aki. Um, na promé lugá, um, ke pasa? Bo a kai, bo a kai di ki lado? Sí, bo mesa, djaluna meinta, mesa. Organisatoris, di ki druk ei, pero. Uh, ok. No, nos te, nos te. Ma, mi ta tin mi 30 number di bo, ma purba drenta en contacto riba tur, pero mi por a yama. Anto mi a cuminsa grita bisa nan tene. Wak ken por haña Brian prome pa mi. Dus, no, uh, escucha den spiritu. Ok. Um, nos, nos a pidi e, e, e audiencia un disculpa pa bo caba. Ah, ok, no sé, saludo. No, no, mira, audiencia, no, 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 en Facebook, no? Bon ta, bon, bon, bon ta mira. Bon, eigenlijk bo mester tin un monitor. Eigenlijk bo mester tin un monitor pa bo mira e audiencia. Un monitor di Facebook. Bo ta riba bo telefon, toch? Sí, klopt. Ok, ami ta riba mi laptop, anto mi telefon mi ta mira e audiencia. Bon, den, den, den e sistema aki tambe, sí. Den e sistema aki mi ta mira tur e kosanan. Pero, Bon siman, mester. Pero e kos importante ta ku bo t'ei, anto ku bo ta gezond. So, promé kos ku bo a pensa, Dios laga nada no a pasa bo. Bo komprende? Sí, no, natuurlijk, nos t'ei, danki Dios, gezond. Mi mester hala rosea si, bo tende, mi mester a breathe. Bo komprende? So, Importante. um, Brian, um, mi ke bo sa ku um, bo trayektoria musikal, mi tabata sigui bo djaserka. Nunca nos no sinta conversa asin. Ta prome bia cu ami cu bo ta sinta conversa, pero mi ke bo sa cu bo ta un hoben cu mi tabata volg djacerca. Um, fe tempo pa cuminsa, anto despues pa ba drenta den e mundo di iglesia mescos cu mi. Tambe m'a sigui bo trayectoria. Despues cu bo a sali fe iglesia mescos cu mi tambe, tambe m'a sigui bo trayectoria. Pasobra mi ta haña bo ta un hoben hopi talentoso, hopi creativo, anto um, bo Bo tambe ta un djesunan ku a aportá hopi i ta aportando na nos farándula. Anto mi ta apresiá esei. Anto p'esei pa mi ta un plaser pa mi sinta kòmbersá ku bo riba no solamente bo karera musikal, pero tambe bo trayektoria spiritual, etsetera, etsetera. Pero promé kos, pa esunnan ku no konosé Brian, ken ta Brian? Laga nos bai de fe dia ba nanse bin ariba, bo komprendé? Ken ta Brian D? Brian Dwayne Alexander Dekkers, um, a nase 7 augustus na Kòrsou. Ok. Um, osea, biba un bida dushi, island life. Despues biba e bida di studiante na Europa. Awendia bek na Kòrsou. Ok. Bibando e bida dushi, zon, zee, strand. Sí, sí, sí. Anto, um, Ki tempu bo a deskubrí ku bo tin talento pa kanta òf hasi muzik? Na ki edat? Mi ta kere fe mi djes pico ne, djes djes dos, djes tres. Ok. Pero mi mama mi mama ta kanta hopi ku mi den kas, òf ku ku nos ku nos ku nos tur. Anto mi ta kere vandaar e e feeling pa muzik a nanse. Ok. Dus ku mi a laga bisa bira bewust ervan ku mi djes pico ne, djes un, djes dos, djes tres ne. Ok. Um, ora bo a skibi bo prome hit, sobre bo tabata basta popular entre hobennan den añanan kier sa 90, no? Prome ku bo bai Holanda. Geen idea. De, de, de fact. No, 2000 piek, 90 ta Mucho trempan. 2005, 2006, nee, sí. Sí, bo mesa, ami, ami ta di aña 60, brother. Bo mesa. Nos die dos, nos die dos. Sí. Mi ta acorda, prome ku bo bai Holanda, bo ta tin un hit grandi. Den, den, den e temporada ku bo ta bai Holanda. Sí, Ta, ta kwa e pieza ta ta atrobe? E ta ta un pieza live. Lo que ta, lo que ta, ik hou van jou, nee. Sí, e pieza ta live, e pieza ta pegando. Mi ta acorda, bo ta bai Holanda, ta tin mi yen cos rondó, je sé. Klopt, Pero klopt. fecha tempo cabo mi bisa e gai aqui, e gai aqui ta vivo, e gai aqui ta vivo. Sí, Dus, dus anto e ora ei, um, pero mayoria tabo mes ta skibi tur bo cancionnan, toch? Pa 90% sigur, sí. Sí. Um, mi ta traha ku um, otro compositor tambe. Ja, ja. Dus mi ta sta open anto pa, pa traha ku nan, pero mi ta, mi ta, e ta manera bo ta skibi bo, bo eigen boek, no? Bo eigen verhaal, pero Sí, sí. musicalmente. Dus ta leuk pa bo tin zoveel mogelijk zelf geschreven. Sí. So ta bo sa bo verhaal, no? Sí, exactamente. Enton, abo, pero e punto ta, bo sa un hende, bo, bo conoce Chin Behilia, toch? Naturalmente. Sí, don Chin Behilia. E ta, e ta na bida, e ta na bida ainda, pero el bira hende grandi. Ah, great, great. Anto Chin Behilia, Chin Behilia a bisa un kos masha poderoso. E di, un kanshon ta un historia ku tin un komienso, anto un introdukshon, un splikashon, anto ku un final ku bo tin ku skibi tur e koe den tres minüt. No, no. You understand? Un hende ku ta skibi un buki di tantu mil página, nos ta skibi henter un historia den tres minüt. That's creativity, brother. Anto, e anto un canción ku fi ora bo skuch'é e ta hook bo te na final. Pone bo yora, pone bo hari, pone bo grita, pone bo konsumí, etcetera, etcetera. Dus ami komo un kompositor tin masha respèt pa kompositor. Bo sa ku tin hopi bon kantante ku no por komponé un piesa, no? Oh no, bon punto. Ami ku bo, ami ku bo ta kantautor. Anto riba dje, nos mes ta produsi nos muzik tambe. That's the best. Pasobra abo sa kiko bo ke, pasobra tur musika ta kuminsá den nos spiritu, den nos mente, den nos ser. Anto e ta bini ku tur su kolónan. Bo komo ne? Anto no ta nada mas dushi ku bo por kue henter e kos ei trese dilanti. Dus semper m'a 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 gusta kon bo ta skribi pasobra mi ta haña bo un guy hopi kreatif. Hopi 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 kreatif. Wanneer e piesa ku bo a skibi di gospel es e reggae. Esun ku bo a graba ta kana asina aki. Bo lugar den shelu, si. Den shelu. Masha bo mi ta gusta esei. Mi a gusta e e videoclip ku bo a graba na Kòrsou tambe den kaya di Punda ei. Si, si ta Dios ta bon. Si. Dios ta bon. Kiko. Dus respet pa bo. Anto bo a kuminsá yòn, bo a kuminsá yòn. Meskos ku ami, ami tambe a kuminsá hopi yòn ta skibi. Mi kier e promé kanshon ku mi a skibi ta Pitipua. Nos ta tin un banda ku yama, nos tin un banda ku yama Pitipua. Bon banda! Ku Francis Delanoy ku ta rector awor aki di universidat, Robert Wahoo. Remy tambe a toka un un temporada kortiku ku nos, Remy Julian. Okay. Pastor Remy. Dus, anto, eigenlijk nos grupo ta yama Pitipu anto m'a skibi e piesa. Anto m'a skibi un kanshon tambe ku yama Mi ta un bagabundo. Un bagabundo? Si, mi ta un bagabundo, sin rumbo, sin plaka, sin plaka, mi tin mama, mi tin tata, sin nunka mi de kue. Nunka m'a graba e piesa ei, pero mas skibi. Anto e nan m'a bin descubri mi ta skibi. Anto asina m'a sigui desaroya, m'a studia bukinan kon pa skibi. Anto pero un di e kosnan ku a yuda mi tabata ta mi ta skucha hopi muzik fe chikí. Muziknan di artistanan grandi fe chikitu. Anto esei a forma mi mente, no? Bo, ok, awo nos ta bai na e parti kaminda kua tabata ta bo promé hit ku bo a skibi of bo a produci, bo a crea cu a bira un hit? Cua tabata bo prome hit? Sta papia di hit, hit local, right? Sí, hit local. Ban pensa, si bo mi ta laga mi biba cu no game. Sí, sí. Esun cu mi mes a a composita. Ma Glenn ta bisa verdad, bo tin cu durf anto Bon kuminsá anto bo ta kere develop eh. Exactamente. Mi skucha bek awoki, mi ta skucha bèrdat ku ta un di mi promé kanshonnan. Sí. Anto mi ta kòrda un tep mes maya di di un kompositor ku a skibi un kanshon promé pa mi. Anto asina ma dus dus laga bisa anto tur bia ta bo mes esforso di mi bo ta haña un yudansa. Sí, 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 sí. Sí. Dus laga mi biba. Interesante. Hopi great. Hopi great. Anto, um, despues bo mesa e mundo di música tabata ta hopi lucrativo pa motibo ku nos por a graba ama ama bin fe tempo di cassette, brother. Nos ta graba cassette. No me cassette, LP. M'a graba LP, m'a saca tres LP, tres LP den mi trayectoria, despues ta a bin cassette, despues nos a bay over pa CD. Anto den mesa despues henter e mundo di di grabacion cu vinil, cu cassette, cu CD a cay den otro. Awor aki bo mesa awor aki ta Spotify. Si, streaming, ay si. Mi ta mira cu bo ta bo cancionnan ta wordo hopi view, bo ta haña hopi view. Bon, nos, nos, nos ta traha riba dje. Mi ta kere foi tin un par di aña, foi 2017. Bo mic a kai afo? Kai afo. Bo mic a kai afo? Sí, mi tin, mi tin ku djis atende algo. Um, sí. Um, kita ta Foi 2017? Foi 2017? Sí, 2017, m'a bira, m'a bira aware di e, laga bisa, e, e movement di muziek. Dus ku hende ta kumpra CD mas. Dus ja, mi tin un 6, 7 aña bezig kuné. Anto, creciendo, o sea, mi, mi tin mi, mi tin mi ambicionnan, pero ku tempo nos ta yega kaminda nos yega, sí. Sí, Pero sí, esei ta sí. way nobo, verdad? Streaming. That's, that's, that's the new way. Anto, Sí, eta, klopt. eta, eta, vooral seka nos, seka nos aki na, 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 na Kòrsou, e ta challenging. Mi ta bisa ta difícil, pero e ta challenging pa motibu di eigenlijk no ta tin un, un sistema ku a yuda nos artistanan ta, ta, bo por bisa ankra internacional, ku eksepshon di esnan ku riba nan mes manera bo tin un FMJ, bo tin un Abo, tin algun artista ku ta konosí internashonal, ya, Seth Rai tambe ku ta difunto awe, pero no ta asina ku por ehempel e outoridatnan nan bisa asina a krea un sistema ku nos musika por a wòrdu ègt internashonalisá. Bo sa manera reggae ta un musika internashonal. Bo tin cumbia awe ta internashonal, reggaeton etcetera etcetera. Pero nos tumba no ta internashonal. Ainda, ami lo plak ainda. Bo komo ne? Anto, ke ke a pasa pa motibu ku esei ta asina tambe bo ta haña ku tumba no ta masha, tumba ta solamente den temporada di festival di tumba. Entonces si mi ta haña jammer. Sí, den temporada di tumba e ta hopi opvallend. Sí. Aanwezig, mi ta kere dor di dor di e entero festival. Pero, ma ya ya, mi ta toka bastante live. E nan ta gusta un tumba den laat nee, den nan ta Sí, ora ora sera kos. Sí, nan ta nan tin un nan tin un nombre p'e, ora loca. Sí, sí, No sé sí. kinan kinan precies, pero meestal un dje e tumbanan es un ganadó of es un popular, e ta zona así dus. Sí. Anto ya, e sabor, dus ya, mi ta kere un bon plan, un bon unidad, e, e, nos ta yega nos, nos tumba internacional, sí. Nos ta cuminsa manifesté, e ta Sí. bin sí. Sí, sí. Um, ok, awo, Brian, despues ba bo ta popular, ba bai Hulanda, ba sigui den bo tra, a pesar ku bo ta studia, bo, bo, ba sigui bo, bo, bo trayectoria musical ta creciendo. Despues di tempu bo a bira cristian. Kon e transishon a tuma lugá? Ke mende di un gai ku tabata ta músiko, kantante, kompositor, popular, fiesta, etcetera, ta ba bira cristian. Kon e transition a tuma lugá? Bon, loke mi ta kòrda awendia, ten eerste mi tabata na Hulanda. Mi tabata na un... Bo ta skucha mi to? Sí, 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 sí. Tabata na otro un, um, un otro tera, un otro tera, un otro cultura, un otro vibe, un otro temperatuur. Mm -hmm. Un otro misión, dus uh, anto ja, mi ta kere, ja, di un banda spiritual sowieso mi ta kere e ta, osea, tin bia un kos ta gewoon bestemd pa bo, Sí. ta gewoon kana bai aden. Si bo sa, esei ta un un manera di wak anto ya kisas tambe mi ta teniendo na rondó di mi no. So mi ta kere e e Dios ku mi ta sirbi ta mi ta sirbié fe fe dia mi tata manda den bo wak. Bo tata a? Manda den, si mi por papia hopi. Ah, ok, ok. Dus ke men ta e ta keda no, e ta keda no. Mi tata ta konosé Dios, mi tata su tata ta konosé Dios. Sí. Mi mama ta konosé Señor, mi mama su. Ke men, e, e, e ta algo ku bo ta pas'é over pa bo, pa bo yunan, anto nan ta, nan ta bras'é souiso, pasobra bo mester dje, e ta e amor, e ta e tur kos. Sí. Ku ta trese felisidat, e bon, e, e bon, e bondat. Dus, um, ya, mi ta kere mi so na Hulanda, ma bai busk'é no, bai busk'é no. Abo mes a bai busk'é le? Bo bai busk'é òf laga bisa bo ta bo ta bo ta bo ta Bo ta angelá feel si bo ta e angelá nesesidat. un miñó si bo ta angelá un miñó un miñó vibrashon un miñó. Ke men Un di mihó ku dia, anto e bo ta bo ta yama hendenan, toevallig m'a topa net e brother ku ta sirbi Dios ei. Ya, ya. Toevallig m'a bai net, of to net ta tin net un um, event Sí, sí, sí. daarover. Anto mi ta kere asina kos ta bai anto. Mi ta mi ta mi ta gradisido ku mi a embrace e, mi no a ning'é. Mi di sa Juist. semper m'a tende Dios ta bon, ai wak kon bon e ta. Anto el a bira te hasi un piesa nan so apoi. Sí. Anto awendia, ya, e mes un fe, e mes un simia mòster te, bo ta keda primi no. Mm -hmm. Um, ke men di ku otro palabra, bo mes tabata ta en buska di, laat nos bisa Dios. Sí, mi ta kere tur dia, mi ta kere. No ta asina, no ta asina ku un hende of un grupo di hende bisa ku bo bisa bo Brian, bo tin ku repentí ku ke men di ta bo mes tabata buska. Mi mes tabata buska, sí. Hopi bon. Ah, hopi pero semper hendenan ku ta, laga bisa, trans, transportá e mensahe. Aha. Mi ta kere nan tambe tin e mesun intenshon pa un dia bo tambe yega na e. Claro, claro. Dus tur hende ta, tur hende ta kumpli ku nan parti Sí. den, den e, e kurpa, anto. Sí, no, mi ta kontentu mes, ke men awendia bo ta, bo ta sigui, no? Bo ta sigui, bo ta no den e mesun imágen. Ah, pero, pero la, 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 Pero bo ta nos, sigui. nos ta yega, nos ta yega nan. Awor ke Mm. nos ta ne, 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 ne porta, ne entrada, e transishon Mm. ku bo hasi di Un hende ku no ta ta parti di un iglesia, anto bo a drenta. Ke manera bo a bisa, bo tabata buska, anto den e proseso e manera bo a bisa, eigenlijk e palabra korekto ta ban bo mes a manifest'é. Pasobra dor bo ta tin e deseo, e anhelo di topa ku Dios, anto bo ta asina bo a atraé e hendenan, e organisashonnan, e eventonan ku al fin al kabo a pone ku bo ta bisa, ey, I belong here. Bo No comprendí? chuta, sí, sí. Anto, ora ku bo ta tainan, ba drenta den iglesia, mi ta imaginá mi bo a kuminsá usa bo talento den iglesia tambe, etcetera, etcetera. Kon esei a bai? A dura un tempu, sí, a dura un tempu. Ok. Mi mes tambe ta ta bewust, so ya, mi ta studiando, dus bo mente tambe ta wòrdu transformá um, op gebied di, di, di estudio. Dus bo ta kapta Claro. con a bisa que lógicamente mi no por llega subi stage baixa, mi vocabulario mes no ta cuadra cu e, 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 laat me zeggen, e, e movimento nobo. Dus, Sí, maar dura sí. segun dos años, pero maar tra mi piensa así, con una casa, Sí. Of ja, na kaya tempo studente flat. Tra mi piensa así, dus ma keda den negocio di muziek, sí, ma keda practica, anto ja, op gegeven moment, bo ta yega ku muziek, bo ta yega na top, anto bisa, hey, ma esaki sinta manda kaya, bo yega na. Sí, sí. Anto sinta mas, dus ma manda mi ta kora chill ku bo bida, un jazuka mi ta tin. Mhm. Esei ma gewoon, ma, ma, ta ta un kantika, mi ta tin kaba, ma gewoon adjust e letra, so ja, ami, ma mir'é komo mi mes, eh. Sí. Un ta manera un, un kurpa nobo, ma mi ta men persona a disidí di change his ways, gewoon, eh, dus Sí, sí. ma, ma verbeeld esei ku e piesa ei, chill ku vida, kual e na gusta masha. Despues, bo ta, bo ta, bo ta haña bo feedback nan, dus bo ta adjust. Despues, Pensa manera Dios ta bon a a a nase bo lugar den shelu. Tiki mas tiki mas profundo, tiki mas passend ku e e e movimentu. Sí, mi ta acorda, mi ta acorda bo tabata ta hasi, bo tabata ta share bo momentonan ku bo tabata krea tambe ku bo publiko. Sí, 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 klopt. Mi tabata mi tabata volg esei. Sí, sí, Mandy, mi sí. tabata mi tabata volg bo regular, pasobra mi ta gusta bo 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 kreashon. Anto mi tabata ta hopi interesá den bo kambio, anto kon e desaroyo ta ta bai. Dus mi tabata, mi ta volg tur, tur, tur kos di bo. Anto, anto, kuantu aña bo a keda den iglesia? Bo a hopi mi tin, si bo kue kuarenta, bo ta kita un par di aña, bo ta haña mi. Asina tantu aña tin na iglesia. Ok. Ma, ma forma parti di un, um, como te llama? Riba papel lo te llama, bo un stichting tambe. Stichting, sa ku super bon doel natuurlijk. Aha. Esei a dura ocho aña, ocho aña casi. Ok. Dus e naam a wordo, e naam a, ma, sa, ma wordo geschoold een beetje kon te lezen Bijbel of kon un manier waarop lesa Bijbel of, of interpreté of... Ki mende idea na ba drenta den ministerio. Na nos bisa esti. Sí, klopt. Ate okay. palabra. Sí. Sí, sí, ministrar, klopt. Segun sí. e vision di e, e um, stichting, e curp, e, e, hoe dice? E iglesia, e, e iglesia, sí. E iglesia. Eigenlijk de iglesia ta. Ta iglesia ta, tur e iglesia, sí. Dus, uh, pero Uri, um, bo ta tin bo añanan e den despues bo a kuminsá saka bo kanshonnan di gospel ku bo a a bo mes a produsí, anto despues bo a kuminsá ministrá den iglesia, mi ta imaginá mi e tin diferente konsierto di di iglesia mes etsetera etsetera. Anto despues di tempu despues di tempu bo a bo a disidí ku bo no ta sigui bai mas, lokual ku nos no ta bai hasi, nos no ta bai den Critica iglesia. Ah, Nos no ta haciendo e programa aki. Nos, ah, bo critica iglesia, bo critica bo mes. Exactamente. Dus, um, dus nos, nos no ta bai desi, pero nos, nos kier bisa bo trayectoria, kiko ta e, e cambionan ku a sucede, etcétera, etcétera, etcétera. Pero e punto ta, bo, ba bai un candidato di aña den iglesia, manera nos conoce e iglesia, pero Sí, despues bo a sali? Kon bo a eksperensiá e otro transition ei kaminda di promé ba ba drenta awor ki bo a sali? Kon abo a eksperensiá personalmente pa bo mes? Pasobra ta very important. Bon, personal, hopi sinsero, un soort van opluchting. Manera, Des, manera. describí Sí, opluchting. pa- manera. Opluchting, manera mi pueblo decía. Manera. Dus, Mi ke pa bo sa, no, mi sa precies kiko bo ta bisando, pero gewoon mi ke pa bo ando. no, Sa que dikon, mi- ta hopi ta Eh. esnan, meskos ku nos, eh, ku ta enan ainda. Anto ku Sí, no anto sa ku kon tur basa respet. transishon. Ah, mi te kere, tur hende ta caminando, paso esei nan ta manifestando. Of nan ta bisa, "Wak, si bo no haal e toets, bo no bai over no. Of bo bai over si no ta un skol. Bo ta otro skol tin, hoe bisa, maatregelen minder streng. Sí, No, sí. pero ami ta kere si, ami ta kere op een gegeven moment, wak, mas mi best, mas mi best, volgens camino mi tabata. Sí. Anto op een gegeven moment bo ta sigui, Dios, Dios meke bo sigui. Ok. Seguimento tin ku Dios tambe, seguimento tin. Awor tin un kos, m'a nota ku um, den bo e, e hecho ku bo a sali, tin kanshonnan ku bo ta skibi ku ta deskribí netamente lokual ku bo a ku bo a kabi bisa. Sí, m'a skibi, Opluchting. sí. Sí, m'a Kone, skibi, sí. M'a de skibi. facto, bo a kabi saka un kanshon dia promé di e luna aki, Cual cancion yama Freedom? Freedom, sí, klopt. Esei ta un sigur. Esei ta unu cu ta describié. Enkele mi ke pa mi hendenan scuché un ratu, si cu bo permit. Laat bai, man. Um, mi ta bai pone akinan. Uh, one moment, wonderful people. Uh, un momento, un momento. Mi ta bai share screen. Mi ta bai pone di nobo, ok mensen? Mi ta bai pone completamente di nobo, mi kier boso scucha, esaki ta e ultimo grabacion di Brian Dekkers, Brian D, ok? Enjoy it. Mensen, laga mi sa ku boso ta skuch'é. No tin geluid? Dikon? Brian, pa casualidad, bo no tine, bo no tine Okay. als MP3, no? Seguro. Mand'é pa mi den mi WhatsApp, anto yori, pasobra nan no ta skuch'é. Aba bon. Ok? So, esei ta un produkshon nobo di komo ponele pasobra mas skuch'ele, anto mi ta haña e letranan bon, e ta kuadra ku lokual ku Brian a kaba di bisa hoy. Ora ku el a sali for iglesia, el a sinti opluchtig. Anto e kanshon ku ta bisa freedom, being able to do whatever you want. Whatever you love. Mi gusta e parti. Bla como ne? Anto esei ta berdad. Esei ta berdad. Ta algo nos ta bay combersa un beki riba dje. Um, esaki ta e programa The Great Awakening ku bo por mira tur djaluna mainta aki. Um, kaminda nos ta entrevista personanan interesante den nos komunidat riba nan spiritual journey, nan eksperiencia di bida, pa asina nos tambe por uh, eksperensia esei. Ami wak e Mi ta bai download, mi ta bai download e cancion, anto mi ta bai pone toca pa bosan scucha e letranan. Mi ta gusta e letranan, um, Brian. Gusta. Gusta e letranan. Sí, mi, mi ta, mi ta bisene nan, eh, ta lo cual como cabe bisa hoy. Freedom, being able to do whatever you want to do, the things that you love. I like that. I like Awa, it. Like awa, a lot. hasta, hasta p'esei, hasta p'esei tin un prijs nan. Big time. Ayer mi ta papia ku Reinier, no? Mi sa Enche kon ra. wak entrevista ei. Mi ta papia No, ku hopi Reinier, anto mi ta pidi. bisa, una vez bo ta den iglesia, ta tuma bo hopi kurashi pa bo sali afó. Bo mester tin bols. Será, será, bo mester tin. Bisa mi ku lokual ku mi a bisa bo ku no ta bèrdat, Brian. Splike ni nan ki pa mi. Sí, e no ta, e no ta. It's tough. Mi ta kere bo ta, bo ta asina, wat, nos ta hende, no? Nos ta kontrolabel. Kiko? Segun ami, anto, segun loke mi ta volg kuné. Ba, Anto ba ya bisa bo zuiver. bo meta kaya, bo meta kaya den, bo sa bon bon, bo ta kaya den, ke men. Ate, anto so Martin billboard, ke men. Paso hende sa ku bo wak e billboard so, e chèns pa bo kumpra e produkto ta oumentá. Anto bo tin ku wak kone pa bo mes bida no. Anto bo tin ku aseptá ku ok, it's meant to be, ok, ki mi ki mi ke awe? Ki ami ke? Ami ta ke freedom, ku ami bien a skibi e kanshon ei, mi ta ke proof freedom paso mi ta lesa tur kaminda. Nos ta liber, nos ta liber di bèrdat. Sí. Cristo es no liber. Ah, Kiko ke men liber. So, Kiko e mi tinku, mi koita tinku, mi tinku, ke tu bai, tinku, tinku, ante na Holanda, bo tinku, hopi bruto no, bo tinku, Bo sa kiko rudo. m'a siña? Bo sa kiko m'a siña di? Mi tin maki ma bo di, toch? Ai, Di. sí. Tur, tur. Bo sa kiko m'a siña? Di- Dos kos mi ta bisa bo m'a siña. Importante. Ba bisa, ba bisa un kos zuiver. Ami ta bisa esei niki, nos ta sernan divino. Amen. Pero fácilmente controlabel. Ai sí. So, e promé kos ku nos mester buska pa sa ta ken nos ta. Pasobra dor ku nos no sa ken nos ta. E simpel hecho ku nos ta wòrdu kontrolá ta un indikashon ku nos no sa ken nos ta. Ey bro, ey we can make a song about that. E simpel hecho ku nos por wòrdu kontrolá Ta un indikashon ku nos no sa ken nos ta. Boy, that's a song in itself. Ok, that's number one. Esei ta e kos number uno. E otro kos ta ku nos mester nos e koki mas siña ma e kos aki tabata rooted den mi den iglesia. Bo tin ku kere tur kos ku wòrdu bisá na bo, sin kuestion'é. Ora ku mi a sali for iglesia, mi a disidí mi ta mi ta mi ta tur lokual ku mi tabata kere ku mi ta sa, mi a benta tur afó. Anto mi a kuminsá kompletamente di nobo. Awor aki tur kos ku mi, si mi bisa bo un kos, mi ta back e up. Pasobra mi a realisá ora mi ta ta den iglesia mi tabata ta defendé un ideologia ku mi no ta sigur. Ta paso a wòrdu bisá nan. Anto kuando ta bai lihé tambe, kuando bida tambe ta sigui. Awor den dos tres ora bo a tene tantu ko. ku Dios di. Awor bo ke bo ke implementá nan tur den bo bida, bo ke pone nan den práktika. Bo sa ki bo ta hasiendo ku bo medio. Mashin No, bo ta tira, brother. mashin ora ami ora No. mi potret nan de No. teke of of ah anto bisa mi har mi har desa crash. Pero mi tin fe si ku mi ta yanan si. Ke mi ta mirando niun di e e imagennan fásil mas. Sí, Pero mi ta sí. kòrda si kada bes mi wak nan despues mi bisa manera Ken ke ai? Mi, mi expresión ta otro, sale mane. Seso. Sale mane, sale mane, sale militar, pero mental, sale mane. Mi ta ready, ready pa un koi. Sí. Wow, nan ta mane, hancho, porque mi sale mane. Anto ya, ma, ma siña awendia toch, ku, ok, bo mes por ocupa algo tempo, of ya, bai ke tempo ku Dios ke ei. So te sei, bo mester ke men tin, tin, Tin hopi manera pa bo yega sí man. Sí. Un manera ei, un manera e por e por e por e por sali bo hopi prijzen. Sí. This is the way. Pero e punto importante ta ku awor ki bo tin freedom. Pa Now, motibu esei ta lokual wak religion ta bisa bo nos bini pa nos Los bo for di bondage. Pero en realidad, ora bo drenta religion, bo drenta den bondage. Spirituali spiritualidad. Able? Los es un bisti con otro. La, nan ta los e kabuya, anto bisti bo un harnas, mi ke menti. Ey, anto spiritualidad ta duna bo freedom. Laga nos ban skucha e kanshon di Brian D. Freedom, nobo nobo riba merkado ku a sali dia promé di yüli último. Listen! Brian D. It's what we all desire. Freedom is what we really need. Freedom, yeah, we reaching higher. Freedom, people we redeem. Talking about my freedom. Talking about my freedom. Talking about my talking about my freedom. Being able Esa e canción Freedom di Brian Dekkers. Ami gust'é. Ami gust'é mes, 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 mes. Anto, bo sa ki mi ta great Brian, bo tin the whole package. Bo ta, bo tin bonita bos, bo tin bonita timbre di bos. Bo ta, bo, mi gusta bo nuansanan di bo melodianan. Anto bo ta skibi bon, bo ta creatief. Anto bo sa, no tin nada mas dushi ora bo mes ta canta bo creacion, pasobra bo sa kico bo ke saca. Anto e cos ei ta pone cu bo ta sakele cu hende ta sintiele. Very beautiful song. Tur esunnan ku ta ku a kaba skucha e kanshon ku mi si bo a gust'é mi ke pasa pone un thumbs up, thumbs up òf un aplauso ku e emojinan pa mi please. Let's Thank you, give the thank you. guy his flowers. Ok, Sí. so e ta un bon produkshon. Mi ta felisitá bo. Mi a komprendé ku bo a ko-produsié ku Ray Vibe. Te Sí, tokando, Randy. te tokando Mr. base Bas riba, no? Sí. Hopi E great. toca bas, mi tin um, Andre Pantoflet tambe, mi tra kuné. Cybran Today. E a toca piano? Um, Andre Pantoflet. E piano ta sona dushi. Mi gusta e e e e e cosa anto e e e Rhodes. Beautiful. E drum ta Cybran Today. El a si drums ku percussion. Si, Cybran ta hopi. Cybran, eh, master. Cybran a, bo ta kore piesa ku nos a graba. Nos ta huntu den un yòn hasi orashon. Ta bra, ta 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 Cybran a produsí. E a toka inter e koi. El a sibi, mas lag'é si sinta riba mi sequencer, el a hasi koi den mei ora. E gai ta un, e gai ta un musical genius. Sí, master, master. Shout out pa nan. Nos sa, nos ta den tera friu ei. Sesua. Hopi great. Sí. So, ok. Ok, Brian. Dus, um, despues bo disidí ku bo ke bo freedom, anto bo a sali, anto mi ta kòrda bo a bai den kab'é boto. Bo a bai den kab'é boto. Bo mester kab'é boto, kab'é boto ta, ta, ta programa di redu. Mi tambe bai. Mi sa ku bo wak di mi. Sí, mi wak, mi wak un parti, mi wak un varios un par. Sí, na, ma, mi tambe bai. Mi ta, mi ta aware Mi dus ma ma studia e programa si prome ku bai net prome, pero laga bisa mi ta mi ta konosé prome si no. Sí. Mi ta konosé esnan ku ta presente si enton. Sí. Si mi hasi bon amistat, dus ora nan a invitá mi, ya bo mester di konfiansa ku bo ta bo ta konfia kere ku ta algu di kalidat enton. Sí. Ku ta ku ta reach. Dus Pero ai e si. e e dikon e programa ta popular? Pa motibu ku nan sa kon pa kohe e base. Ok. Anto ami ami si a bai prepará pa nan. Nan a Sí, puntra mi sí. nan a puntra mi un par di kos pasobra eigenlijk nan ta puntra bo un par di kos di redu. Ok. Anto ora nan a puntra mi anto bo sa ki ta e kos ora nan a hasi mi pregunta anto ami a hasi nan pregunta bèk. Bo como de Jesus tabata bon di koe. Ora nan hasi Jesus pregunta, Jesus ta puntra nan pregunta. Dikon? Ora bo hasi hende pregunta, el a kontestá su mes. Bo como ne? Tin ora no, tin ora mi ta hasi hende pregunta di santena, mi ta hasi un pregunta, no kontestá mi, kontestá bo mes. Sí, no. Bo como ne? Dus, pero mi ta haña, mi haña, mi haña entrevista bai bon si, bo tende? Pasobra mi a wak e full. Anto pasobra mi tabata ta volg hasta bo salimentu for iglesia pasobra mi ta mi ta mi ta mi ta tainan kaba no. Sí, sí. Dus pa mi tabata importante pa mi a volg bo. Eigenlijk mi a buska modo di reach out seka bo. Sí, mi ta kòrda sa tin kontakt. Ma reach out pero mi ta kere bo mi ta kere e momento tabata kla. Sí, mi a verhuis tambe. Sí, sí, Desde sí. tin, desde tin pandemia tambe, dus ta ta. Juist, juist. Nos a pasa Pero base mi ta con bisa bo, mi ta bisa bo si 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 nos a topa e tempo ei, le conversacion tabata mucho mas critico. Bo awor aki, awor aki nos ta nos ta chill, nos tene nan netjes. Pa Sí, motibo bo ta bo ta bo ta denk door, bo ta bisa mi mi sigui. Sí, Riba sí, mi tra riba sí. mi mes, e dia ta yega. Paso Juist. e Esei mensahe a ta pasa ku mi tambe. Pasobra na 2020, mi sa ku bo ta kòrda na 2020 mi a sali bisa mi e motibu dikon ami a sali for iglesia, ku e bai viral durante pandemic. Mi tabata hopi kritiko riba iglesia, hopi mas no. Mi a pidi hasta pordon. Bo a komprende? Pasobra iglesia tabata bon pa mi. Pero yo tin ku konsehá hende bai iglesia? No. At all. Hell no. Ya, ya, depende ken ken ta buska no. Sí, depende, wak. No ke ta malo, wak, no ke ta malo, pero si mi tin ku konsehá hende, mi ta bisa no, ami, esei ta ami, pero. Si un hende ke bai, ey, tende, mi matrimonio tabata mihó pa motibu ku ta den iglesia. Mi bida personal tabata mihó pa motibu ku ta den iglesia. De facto, despues di cuarenta aña, ora mi a sali for iglesia, mi a kuminsá echa baina. No, ami, un kos ku mi ta, un dje konan ku laga bisa, mare mi por, komo ta bisa, haña bèk den mi bida ta e, e practice bo ta hopi basic si, dus laga bisa, Ku bo talento. Sí, Te kòrda sí. mi ta mi ta ministrá ku kitara. Ta tur siman. Dus bo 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 dedonan tambe ta develop. Bo bo kayonan, sa ki otro palabra mi usa? Sí. Bo kracht. Sí. Tur e kosnan m'a bin m'a bin bij van anta dor ku bo ta konstant bezig ku ku algo asina e ta e ta develop goddelijk. Ami ami ta bisa ami ta bisa 95% di e kosnan di iglesia ta zuiver. 5% ta e kosnan ku no ta bon. 5%. Pero mes ta pisá. Pero 95 wak. Na ba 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 menshoná un par. Ami ta ben menshoná un par. The sense of community. Boy, e kos ei ta dushi. Community. The sense Sí, ta apart, ta apart, bijzonder. E, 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 sí, wak, mi mihó carera musical tabata ta durante di mi mi ta den iglesia. So awe mi ta formá por gran parti pa motibo ku mi ta ta den iglesia. So mi ta mi ta gradisido pa mi cuarenta aña den iglesia. Ok? Pero si bo puntra mi awor aki, Glenn, si bo tin ku bai, si bo hay un chance bai di nobo, bo ta bai? Mi ta bisa bo, no. Ma, A mi, ma, a mi lo ke ma ministra, outgrow. pasobra mi ta ministra na kas, ke tu bai? Sí. Oké, mi ta kere nos tur, ke mi ora bo ta train bo instrument of papiando mes, mi ora bo Sí. kana, bo ta, bo ta alabá ke tu bai. Dus, why not um, Pero, wak, mi, parti ei? mi ta papiando di esaki, mi ta papiando di ta den e organisashon. Sí, no, anto ya, depende, no, bo ta, bo ta, bo ta, bo, bo ta bo persona, anto bisa. Ke me, ami Sí. ta benieuwd pasobra ama mak me un organisashon so, e pone así. Sí. Ke me, ma, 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 ma ya hopi invitashon, pero ya, semper bo haña invitashon. Ah, un isa vakantie ta mas, mas dushi ku biba, ho, eh. Sí. Dus awendia mi ta benieuwd pasobra, laga bisa, oké, Ta ke ki nan ta komi bebe of so pa bo por alaba Dios ke men. Ami mi ta mi lo mi no laga nada stroba mi. Pasobra mi sa ki e benefit ta ku laga bisa den kaya awoki tokando live mi no ta hañando laga bisa e e e e espasio ei anto pa mi busk'é mes. Bo komo Dus e ta Mi komo de mi komo de pidi mi komo de pidi. Ke men laga bisa live bo tin ku wara tera bo wòrdu di book. Òf bo tin ku train hopi na kas. Ah, ma komo de si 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 si. Kual awendia bo sa kon tur hende tin nan tempu. Si Ami si. ta un ekis tempu mi ta mi tin enton primer mi ke mas pero ora bo ora bo bai pa mas bo ta bai ten kosa di otro tempu dus. Si si si. No ma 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 mas Mi ta train mi mes semper of de dia pa dia sali wak e bon dje kos anto mi ta ready pa tur kos. So sele for si ta Dios me ke awo. Sí. Pa mira ami mester bo idea awo kiko men. So ne kita riba mi basha tono nei alaba mi so now. Yeah, Mi tin awo yeah. ki so kon mester un mester e boost of mester e koya mester e sabor. Ik weet niet mi sa ku Dios ta papia asina pero Anto bo mester ready anto. Ami mi ke ta ready mentally. Manera Glenn ta bisa por na tur hende echt en Sí. letterlijk tur hende pa kinan por hasi ke men. I move on. Awendia sali manera mi ta mi bisa mi no ta kòrda pero sali manera pa mi kòrda mi ta jammer di mi energia pa mi pasobra kon mi bisa manera sigui yo bo mira hende aki bo tin ku brasa nan mi. Sí. Anto bo mira hopi de suento Ku un sonrisa nos tur ta kuminá otro van wow, kontentu Sí. wou great, anto esa laga Dios hasi e e e kompleto. Sí, anto osea ora ku bo topa nan, ora ku bo topa nan ku bo sinti bo liber ku nan, ta nifiká ku bo ta liber di lokualnan ku kisas promé bo ta liber. Awor Brian, awor aki bo ta riba un un spiritual journey diferente. Bo ke elaborá un tiki riba esei? Bo bo spiritual journey diferente for di Spiritual lokual ki ta ta. journey. Bon, na primer lugar nos tin Brian como tata awendia, nos tin dos yu Pa bien. precioso. Yo Esei amo, sí yo mi amo sa di nan. dje. Pa bien, pa bien. Danki, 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 nos te. Dus esei tambe ah, como se, ke bisa direct cambia bida, pero no zona pisá, pero e ta, e ta, e ta. obligá bo di busk'é mas. Sí, e ta trese awareness. Sí, mi tata di mes tambe ta den shelu, esan ku sa sa. Dus e tipsnan di un tata mi tin ku busk'é. Se ke tata di tu tata no. Anto e pregunta ta komo gañ'é? Sí. Anto dor di busk'é no, semper batin dor di busk'é dus m'a buska un haña anto einan nos ta. Anto ya mi ta mi ta músiko full time en prinsipio. Sí. Mi ta dus einan ta mi spiritual journey ta interesante paso e frekuensia ku bo ku bo ta praktiká laga bisa den iglesia keseinan ta tòg otro for di ora bo bai kaya. Ora bo kaya bo ta habi tòg ku mi ke bisa bo ta hasi mas bo bèst pero tin hopi mas hende bezig, hopi mas pensamentu anto atrobe no ku bo tin ku tene kuenta pero ya bo ta mei mei di hende anto bo ke tòg tin un gesprek pa bo por alabá. Dus, no, e bida ta e pak e chok ku kosnan great. Sí, sí. Anto spiritualidat ta mane, ta lijm nan tur, ta mane e, e, e olie, e zeta ku ta pone tur konan sink. Trese nan huntu. Sí, como tin dia por mihó, pero e dianan mihó bo ta, bo ta apresiá, bo ta, bo tin ku trese balansa. Ja. Anto echt. Definitely. Sí, ku Dios e ta, e ta, e ta, e ta logis pa bo um, keda pusha. Sí, nechi, Sin nechi. Dios, ni sa kon no. Ok. Sin Dios, Esaki ta sin un Dios, no ta programa. like, no ta kai bene. Sigur, sigur. Esaki ta un programa The Great Awakening. Awe mainta nos tin un conversacion cu Brian. Prome cu nos bai na e clausura, mi ke duna bo toch e di dos video kaminda nos ta promove nos plataforma kaminda si bo ta un un upcoming artista musical anto bo tin mester cancionnan nobo nos ta ofrece esey na vooral e cantantenan na tur hende pero vooral esnan cu ta aspira pa ta artista yong nobo cu ta bay drenta so tira un bista riba e Kompilashon di kiko nos por duna bo. I disi ku nos ta bek ku klousura ku entrevista aki ku Brian Dekker. Den bo presencia ta mi luga ku mi te ta Disfrutando di e fragancia di bo amor. Misericordia i pas semper ta recompensá pa tur esnan cu dicidí di biba aki. Den bo presencia mi alma ta trankil di tur locual cu e mundu ke tira riba mi. Tur mi bataya na mi ta vence cerca bo. Den bo presencia ta n'e luga ku mi ke ta. Pa mi alaba bo, pa mi adora bo, duna bo gloria ku bo ta merece. Bo ta mi Dios, mi Salabador, bo ta mi Rey, mi Redentor, Su Mahestad, mi gran Señor, bo merece mi adoracion pa semper. Lo mi gradisí, yama bo danki pa tur kos. Den bo presensia ta e lugá ku mi ke ta. Bo ta grandi, o Señor, bo ta haltu i elevá, bo ta doño di tur kos. Bo ta digno di tur gloria, bo ta digno di alabansa, bo ta grandi i poderoso, o Señor. Mi ta adora bo Tata Eterno, Su santidad bo nomber mi ta alaba. Mi. kurason ta bo trono, pa semper Dios bo lus lo bria kla. Oh, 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 nos ta adora bo. Oh, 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 nos ta laba bo. Tata di lus, bo ta duna nos pas, misericordia, amor, gracia, bondad. Bo reinado ta eterno, pa semper bo ta, pa semper lo bo ta, Tata di tur. Si mi tin bo, mi tin tur kos. Nada no por separá mi di bo amor. Si mi tin bo, mi tin tur kos. Bo amor ta tur lokual ku mi mester. Quiero estar. En tu presencia es el lugar donde quiero estar para poder servirte y darte todo honor. Solo tú mereces todo lo que soy. En tu presencia es el lugar donde quiero estar. Para alabarte, para adorarte, darte gloria que tú mereces. Tú eres mi Dios, mi Salvador. Tú eres mi Rey, mi Redentor. Tu majestad, mi gran Señor. Tú mereces mi adoración. Por siempre te agradeceré. Clamaré tu nombre con gratitud por todo. En tu presencia es el lugar donde quiero estar. Rondoná di klaridat, pero b'a skohe skuridat. Ekipá pa triunfá, pero bibando derotá. Krea un bida grandi, b'a aseptá mediokresia. Bo t'akinan pa un motibu, ku ta mas grandi ku bo mes. I worship you, eternal God, most holy one. Your name I praise. My heart, your throne, will always be. Forever, God, your light will shine. We worship your name forevermore. We'll lift up our voice and give you praise. Oh, we worship your name. Oh, we give you all praise. Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo propio komprondementu. Den tur bo kamindanan bai serka dje pa direkshon e lo mustra bo e kaminda. Konfia den Señor, E lo duna bo direkshon. konfia den Señor. E lo mustra bo e solushon. eterno, Su santidad bo nomber mi ta alabá, Mi kurason ta bo trono, Pa semper Dios bo lus lo bria kla. Oh, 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 nos ta adora bo nomber. Oh, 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 nos ta alaba bo semper. Tata di lus, bo ta duna nos pas, Misericordia, amor, gracia, bondad. Bo reinado ta eterno, pa semper bo ta, pa semper lo bo ta, Tata di tur. Oh, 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 nos ta adora bo nomber. Oh, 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 nos ta alaba bo semper. Duna gloria i tambe alabansa ta di bo so, Tata di gracia. Alzando nos bos den alabansa den tur eternidad na bo. Oh, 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 nos ta adora. Esaki ta un programa The Great Awakening ku bo por mira tur djaluna aki riba nos plataforma. Um, nos ta den entrevista ku Brian D. Esei tabata ta un um, kompilashon di e kanshonnan original ku men skibi i ku bo tin un idea si bo ke nos hasi uh, bo next uh, um, produkshon Den sentido di skibi bo letranan pa bo i melodia, nos por hasi esei. Ya. Brian D, pa mi tabata un placer di ta tin bo. Prome ku nos sera mi kier a duna bo espasio pa bo adreser bo mes na bo publico, pasobra e publico ki ta di bo, pasobra nan a bin pa wak skucha abo. Kita bo Konseho ku bo tin pa esnan ku ta mira, espesialmente hendenan ku a pasa den e situashonnan ku nos a pasa den, ki konseho bo por duna nan? Bon konseho, bida ta sigui, si ta un, enjoy, si ta dos, men ègt disfrutá di bo bida, ke men kome algu dushi, bibi algu dushi, papia papia ku hende ku ta papia. Kos great, ki men rondona bo mes ku hendenan. Very good advice. Ku ta inspira bo of laga bisa ku ku bo ke ta manege of bo ke logra algo bo tin ku rondona bo mes ku e loke bo ke logra kuné. Anto Sí. bida ta sigui eh ki men ta importa loke bo pasa den, ki men bisa no ta importa, ta importa pero loke bo pasa den ta ta pa bo mes ta bo rikesa ta bo verhaal. Sí, sí. Ki men stòf e hasi loke bo mester hasi kuné anto Bendé pa nos skuch'é, traha un piesa, skibi un buki. Yes. Hasi algu great. Ke men, um, sea, loke bo manda bo ta bek, men manda e bon energy pa bon e bon koi bek. Nos te. Hopi great. Ah, algo contento drop tambe, contento ke men. Sí. Un piesa nobo ke men, esei tambe ta un di esnan ku manifestá ku mi ke ta contento awoki. Bo tin, bo tin, bo tin, esei tambe tin un piesa nobo? Sí, mi ta mand'é via um, audio, via um, Ok. Claro. So, um, kon si enenan ke tende den kontakto ku bo, kisas pa presentashon of si bo nan ke un konseho si Riba- bo, kon nan por tende Sí, kontakto riba ku mi, bo? riba mi Facebook tin un numero di telefon di Hulanda. En nan, Ok. nan, nan por um, tuma kontakto pa booking. Anto riba social media ke men lo manda un bericht nos ta yen sigur anto nos ta drenta den kontakto regla algo nechi. Hopi great. Brian tabata ta un placer di tin bo den e programa. Nos lo bai dal bo un grito atrobe den un future programa pasobra ku ki mi ke hasi mi ke trese por ehempel nos artistanan huntu pa nos entrevista e grupo di artistanan. Anto Okay, great. un di e kosnan ku mi tin gana di hasi tambe ta un di mi soñonan pa mi kolaborá musikalmente ku bo. Sí, master, sí, sí. No, di mi banda mi hopi respet pa Sí. Glenn i famia, duo Sí. bleven. Saludos nos brother Levi Silvani tambe. Levi Silvani, sí, Levi Dus, ta. eh, sí, no, great. Lo tin produccion hopi master. eh. Sí. Porque- By the way, nos tin ku trese Levi tambe den e programa aki. Nos tin- Sigur, sigur. Ke tende Pues sigur sí. super alto tambe, sí. Mensen, promé ku Brian bai mi ke bosan mustra apresio pa e entrevista aki, mi ke bosan manda un message chikitu p'e, manda un message bis'é el thank you of love, hopi love pa bo Brian B. Asina nos por sak'el. Anto Brian e video aki bo mester bo por share ku bo hendenan. E tabata ta un entrevista ameno. I un, un di e kos great di e programa aki, e ta very inspiring. Anto dus mi tin sigur ke e, e programa aki lo bai inspirá hopi hende. Pa asina nan por ta eksperensiá e freedom ku bo tin. Un bia mas, masha danki mi amigo. Tur kos bon i nos ta keda den kontakto. Ta bai bon. Tur kos bon, papa. Sí, danki. Chao. Mensen, esaki tabata tur kos pa awe. Nos ta invitao pa otro siman ora ku nos lo bai tin Arnel Salsbach. Bo no mag di pèrdè e entrevista ei otro siman djaluna. Nos ta bai tin Arnel Salsbach den The Great Awakening ora ku nos ta bai kombersá riba dje kuné riba su trayektoria musikal i su trayektoria spiritual. Very great person. Un tremendo persona y y ta un persona cu ta conversa elocuente tambe. Ah, mi kier a despidi cu e cancion di Brian Freedom. Um, uh, te otro siman cu Dios ke. Yo estuve. Ciao. Freedom is what we all desire. Freedom is what we really need. Freedom, yeah, we reaching higher. Freedom, people being redeemed. Talking about my freedom. Talking about my freedom. Talking about my talking about my freedom. Being able to do what I want to do whenever I like. It's true. And I've been set free. Yes, you and me. The stripes speak for themselves. Believe. And I was blind, but now I see. The truth lives in me. Freedom is what we all desire. Freedom is what we really need. Freedom, yeah, we reaching higher. Freedom, people being redeemed. Be redeemed. Be free. Be free. Be you. And I'll be Some jump to conclusions. It's just an illusion. You're bringing confusion to the minds of the innocent children. Listen carefully now. Them knees have to bow. Time will tell who will go to heaven or hell. I wanna be free. I'm called to be free. Freedom is what we all desire. Freedom is what we really need. Freedom, yeah, we reaching higher. Freedom, people being redeemed. Be redeemed. Oh my. Freedom. Oh my God. Freedom. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wari kila mi Kontentu Riba mi Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen, se ta mwen. Mizik la, se ta mwen. Ti mwa la, se ta mwen. Warda bo kurpa, e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyunga. Tòg tin tan mabu, bati nan kurpa te manisé. Bintu, kersa nan ta kontentu. Ora wega bai no nan tin miedu, nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada, usa bo fe komo arma. Bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu, si wòrdu kinan bisa. Riba misa. Riba bo smile, smile, ki bunita smile, smile. Riba bo, riba bo, ki bunita smile. Oh, oh, awe mi ta kontentu, kontentu.